Kuya Dex, pa-shoutout. Shoutout Shoutout ako, Kuya Dex. Shoutout. Teo. Don. Labas tayo. Nice one. Son. Shoutout kami, Don. Ito, clip mo to, Kuya Dex. Wait lang. Papakita kita. Ito lang. Pakita mo muna. Tutok sa paa. Sige, sturdy. Eee! Pa-shoutout kami, Kuya Dex. Okay na. Nice. Thank you. Next highlights ah. Gusto ko kami yung una. Is this my kapatid Dex? Ha? Is this my Sa main kapatid entrance. Dex? Yes, bro. How are you? Uy. Can you pa-shoutout my kapatid Dex? Sige ba. I love you. Love you more. Pa-shoutout din daw po si Alexi. Sino yun? Si... Ano? Pa-shoutout po si... Hala, sorry. Fuck bro. My brother. Shoutout mga guys. Wala. Ay. Ay. Anak, bay. Shoutout. Pag bumuot ka na, maliliit din eh. Shoutout po Idol Dex. Iba to. Mayroong red car pa parating sa inyo. Patay ito. Ako yung pangalawa. Uy, gago ka. Patay ko yun. Patay dalawa. Patay tatlo. Putang. Patay apat. Grabe sa Die Hard. Ay. Ayan. Angas mo naman tumatayo. Bahala ka dyan, hindi kita gagantihan. Patay Aro. Roll yan Aro. Oh, diba? Patay din. Ang ini ko pa na. Uy. Oh, diba? Oh, driver na naman ah. Sinusugod kami! Takayop kayo! Bryce Hernandez. Sabi pa sa inyo kami! Bakit papatay? Okay, load, uy! Answer directly! What happened? Ano yun? Sabi niyo. Ay, ang ingay naman ang bata. Okay guys, GG! Muted, malala. Okay. Actually, meron nga itong ribbon sa likod. Sabi ko sa kanila no, sumalampi lang bala ko, you know me. Mga palad nakasaksak sa busa ko lumalakad parang patapos na movie. Call me one, so yeah, chalawat ako na naman ulit. For a 900, di wala ko tumagos. Pag yung hula ko tumakot, di na babalik. Pasa dati, tingnan mo lagari. Tumbit sa Sayang naman kung kailan ticket. pag kami nagpakawala ay walang hiyo talaga. Ratata, yeah. Palapit yung palad kumate. Mga di nga nakasama, magatama umalis. Nakalis, saka na ako nagpabis. Kakasama ko the rest, so wala na akong pake. Malagkit pa yung nag-get mo, ha? Naanis sa kalapit, cobra, yeah. Pag kami na nakilala, huwag ka magtaka kung di ka naniwala. Gira ko shit, pag-drop, daming pussy sa blood. This is us in the winning, lupis na stop. New kids on the block, real players do my bluff. This is us in the winning, lupis na Sige, stop. pangkulong si... Low sex. Baba. Eh. Sad lang na... Kasi... Binanggit niya, ako yung white car. Kung binanggit ni